ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯤꯈꯣꯞꯄ ꯃꯨꯛꯕꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯍꯩ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯠꯊꯔꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯉꯩꯁꯦ ꯃꯤꯅꯤꯠ 5 ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ 1 2 3 ꯍꯧꯔꯁꯦ
Finish. Ngasi di ma'am chaba ngamjare. Ado ma'am morok samda chungara. Channel jibu nungai odi like comment share to biramo. Ado mathang na kay jang chaji ke habado comment habiramo.